Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, di video kali ini kita akan membahas burung merpati yang beberapa hari ini burung merpati saya pada sakit semua teman-teman. Nggak tahu, sepertinya karena akhir-akhir ini cuaca terlalu panas, jarang terjadi hujan atau gimana, makanya burung-burung merpati saya pada sakit semua teman-teman. Dan nanti saya akan perlihatkan burung-burung merpati saya yang sakit teman-teman. Simak videonya sampai selesai ya. Itulah teman-teman burung-burung merpati saya yang pada sakit. Sekarang saatnya kita coba kumpulkan burung-burung yang sakit. Nanti kita akan pisahkan ya antara yang sakit dan yang tidak sakit itu, biar tidak tercampur. Soalnya takutnya nanti akan tertular yang tidak sakit jadi ikutan sakit semua. Makanya lebih baik kita pisahkan satu persatu ya teman-teman. Nah, sekarang kita sudah ambil dua burung merpati yang sakit. Nanti kita akan ambil yang lainnya. Kita cari lagi yang sakit ya teman-teman. Nah, ini burung merpati yang sakit lagi. Sepertinya yang ini sudah cukup parah. Paling kalau dibiarkan nanti 1 hari atau 2 hari, kayaknya yang ini akan mati. Lebih baik kita ambil, nanti kita kasihkan orang aja kali ya untuk disembelih biar buat lauk, kayaknya enak ini. Sekarang kita ambil, kita kumpulkan jadi satu ya. Tadi sudah ada 2 dan ini satu lagi 3. Dan sekarang kita ke kandang yang khusus babuan. Nah, ini kandang yang babuan juga pada sakit semua teman-teman. Sebenarnya yang awalnya pada sakit itu dari kandang babuan ini teman-teman. Di kandang babuan ini semuanya pada sakit, hanya tinggal 1 atau 2 yang tidak sakit. Soalnya nanti takutnya kalau dibiarkan itu akan menularkan ke burung-burung merpati yang lain, malah justru akan berbahaya. Makanya kita ambil satu persatu burung-burung yang sakit, nanti kita kumpulkan. Dan kalau yang dirasa masih bisa diobati ya kita obati. Kalau ternyata memang tidak bisa diobati ya terpaksa kita potong atau sembelih aja ya teman-teman. Nah, ini teman-teman burung-burung merpati saya yang sakit sudah saya kumpulkan semua. Sebenarnya kemarin juga sudah ada yang mati 2 ekor teman-teman. Dan ini yang sisa yang masih sakit kira-kira ada 6 burung. Dari 6 ekor burung ini nanti kita akan pilih ya kira-kira yang masih
bisa obati, nanti kita coba obati. Dan kalau yang sudah sakitnya sudah parah, nanti kayaknya kita akan potong saja teman-teman, atau kita kasihkan ke orang ya. Soalnya kalau saya sendiri juga sebenarnya kalau memotong burung itu tidak tega teman-teman. Nanti kita lebih baik kita kasihkan ke orang lain aja biar dipotong, biar buat lauk. Sekarang coba kita keluarkan satu persatu, nanti kita lihat yang kira-kira yang parah atau yang tidak parah, nanti kita pisahkan ya. Dan sepertinya yang parah itu hanya 3 atau 4 ekor ya teman-teman. Sekarang kita keluarkan dulu, nanti kita lihat kira-kira yang mana yang sudah terlalu parah dan mana yang nanti kita coba obati. Nah, kurang lebih yang ini ya teman-teman, 4 ekor ini, karena tadi yang 2 juga langsung terbang. Jadi kemungkinan yang 2 tadi masih bisa diobati, dan yang ini yang 4 sepertinya sudah cukup parah ya, karena sudah lemes, sepertinya tidak bisa terbang lagi. Nah, lihat ini teman-teman, yang ini sudah parah, ini disentuh saja sudah tidak berdaya ya, sudah tidak untuk berdiri saja sudah loyo. Dan kalau yang satu ini kayaknya juga masih bisa diobati teman-teman. Jadi saya pilih yang 3 ini ya, yang nanti saya akan eliminasi. Soalnya kalau dibiarkan takutnya itu akan menularkan burung-burung merpati kita, apalagi ke burung-burung merpati kita yang sudah siap lomba ya teman-teman. Kan sayang sekali kita sudah capek-capek melatih dari nol, nanti ikutan sakit. Makanya yang 3 ini saya putuskan untuk eliminasi. Dan sekian video kali ini, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.